Azul, azul, aql-aɣ deg ubaraj n Taksabt, tama ufella, complètement. Kkawen, akka tettwalim. D acu, akka d-tettbin dakini iɣẓer-nni i d-yettawin aman iwsawen deg At Wasif, deg Waḍiyen, akk d tamiwin nniḍen. Atan yeḥmel, akka i d-tettwalim dakini. Yeḥmel, kecmen-d waman, d acu mazal, mazal. Ncallah akka yeqwa ugeffur, akka deg wussan i d-iteddun, deg wagguren i d-iteddun, bac ad yeččar ubaraj n Taksabt. Donc, wwiɣ-awen-id ttṣawra akini deg umkan. Atan ula d ameksa iɛedda-d ar dihna, uxxam aqdim, akka tettwalim ar dihna, nettwali ameksa. Voilà, amkan-agi zik yettčačar akk d aman, ayma d ttjur-ina. D'ailleurs, daki llant les traces-ines. Mais tura, yeɛni, bien sûr. Mazal, mazal ccetwa ɛla kulli ḥal. Voilà. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ttṣawra i d-newwi deg ubaraj n Taksabt, yettačar zik arma d asawen, nruḥ ar tama-ina akk. Tanemmirt, ar tufat. Ma d adfel, ur nezmir ara ad nwali adfel dakini ɣer tama n Ǧerǧer, axaṭer yella wagu, llan isigna ar tama-ina. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Tanemmirt, toujours en déplacement, hein. Tanemmirt.